itu untuk cara batuk efektif atau pengeluaran dahak atau septum. Sebelum melakukan tindakan tersebut, sebaiknya untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Di sini ada handscoon, tisu, pot sputum. Sebelum melakukan tindakan, pakai dulu handscoonnya sebelah kiri, lalu sebelah kanan. Agar handscoon sebelah kanan tidak tersentuh oleh tangan kiri. Selamat pagi, Ibu. Ibu, perkenalkan, saya perawat Mia. Saya hari ini akan merawat Ibu ya, Bu ya. Apa kabar hari ini? Agak mendingan sih, cuma tinggal sesak aja. Iya, baik. Boleh tolong disebutkan nama dan tanggal lahirnya, Ibu? Nama saya Siti Mulyati. Lahirnya pada tanggal 23 bulan September tahun 1980. Iya, baik. Ibu, mohon maaf, ini untuk keluarganya pada kemana ya? Gak ada, Bu. Saya tinggal sebatang kara. Oh iya, mohon maaf ya, Ibu ya. Apakah ini ada air minum hangat nggak? Ada. Boleh dibantu? Minum dulu ya, Bu ya, air hangatnya. Sudah, Bu? Lagi? Apa sudah lega, Bu, dengan minum? Ya, lumayan. Bu, sebelumnya pernah melakukan batuk efektif atau pernafasan dalam, Bu? Belum tuh. Apa Ibu sudah pernah mendengar kata-kata itu? Baru sekali. Baik Ibu, saya jelaskan dulu untuk sputum itu apa. Jadi sputum itu kayak mengeluarkan lendir-lendir di dalam paru-paru Ibu. Jadi Ibu itu tersumbat itu karena lendir-lendir itu Ibu. Ya, jadi Ibu apakah bersedia untuk mengeluarkan lendir-lendirnya? Jadi Ibu cara mengeluarkan lendir itu dengan cara tarik napas 2 kali. Lalu yang sekalinya itu coba untuk dibatukan Ibu. Saya contohkan dulu ya, Ibu ya. Ibu ya, sudah paham belum? Ya. Ya, baik. Ini posisi duduknya sudah nyaman atau belum? Sudah. Nah, nanti ini bantalnya untuk menekan perutnya. Jadi tangannya di situ. Baik, saya instruksikan ya, Ibu ya. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas. Coba batukan ya, Ibu ya. Apa sudah keluar? Ya udah, coba sekali lagi. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, batukan. Sudah keluar? Sudah ya. Bagaimana? Apa sudah enakan? Baik. Untuk batuk pernafasannya sudah ya, Bu ya. Ini dan ini sudah ada, dan ini bisa dicontohkan di rumah ya. Kalau misalkan gak ada keluarga, boleh tetangganya atau siapa aja nanti buat membantu Ibu kalau misalkan Ibu tidak bisa sendiri ya. Baik, untuk sekarang saya cukupkan saja ya, Bu ya. Baik, cepat sembuh dan terima kasih. Setelah semuanya selesai, lepas handscoon sebelah kiri dengan cara terbalik dan begitupun handscoon sebelah kanan. Lalu cuci tangan kembali.